Questa è un'opera di... Così, ma portarla in giro. Bellissima. Questa era 7000. Come ti dai la pronta? Perché comunque è un pezzo unico, vedi? Non è che bisogna uno che funziona. Aspetta che vado in contemplazione al massimo. You know, Daddy, there's a trick. Take off the wings. Volata del 90, 44.000 chilometri. Quindi ha camminato su. Weber. Vai, vai.